Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ. And I hope you all are doing well. Apni khan sab bhal barai thaki ase, vishwas ase. Aur apni khan sab karne hodai pratna de yaad kuri ase. And I hope apni khan sab lessons khan to bhal bara buji ase aur go through kuri ase. To moi vishwas ase apni khan, ami khan pura laga lesson aji lesson number 5, way of life of a disciple, page number 56. Moi apni khan ke teach kura time de apni logo de etu book first principle thaka time thakile etu ulai kena open up kuri kena apni etu lesson apni huna time de na apni khan etu go through kurile etu time de bhal bara buji bole paribo. Etu karne aji ami khan pura laga lesson tu way of life of a disciple na. Etu laga lesson de ami khan, moi first paragraph puri ase. Jesus made the Jews very angry. They did not like the people with whom Jesus spent time. The Jews did not like the way that Jesus talked people. They did not like the people that he ate and drank with. Jesus had a clear purpose for his life. He wanted everyone to hear his gospel message and his teaching. He wanted a disciple to follow him, and he wanted a disciple to live their lives like him. Na, ete ami khan ekta disciple laga life de kinaka thakibo lage na, etu ami khan last two three lessons de etu ami khan purishe. To ete Jesus tai disciples khan ke na tai bana time de na, tai laga teaching, tai laga instructions na, tai dia time de na, tate Jewish people tai khan bishi Isu logo de gussa uthi kena thakishe. Kile tai khan bhal laga nai Jesus etu kinaka kinaka manu logo de tai time spend kuri ase na, tai khan bhal laga nai na, Isor kon logo de bohi kena bhat khai ase ya na, enaka laga de tai khan bishi argument aur gussa uthi kena thakishe na. Example, ami khan Isor laga kotha de bi ami khan dikhi pai, Jesus Zacchaeus laga ghor ja time de bi na, Pharisees khan aur etu khan kiman na Isor ke khushi na paha, aur tai ekta adultery woman logo de na tai kotha kura time de bi na, etu time de bi gussa uthi kena thaka na ami khan dikhi pai. To Isor laga purpose na alag thakishe. Isor laga purpose ki thakishe, sab manu Isor laga gospel na dibole laga aur tai laga teaching tai khan ke hikai dibole, tai khan ke Isor logo de na Isor ke follow kuri bole aur Isor kinaka etu dunia de thakishe tai laga etu nishna tai khan laga life bi thaki bole laga purpose na, Jesus laga purpose to enaka thakishe. Hoile bi Jewish khan to alag bhavna para Isor logo de gussa uthi kena thakishe. So a new disciple of Jesus misunderstand the Christian life na. To so the following paragraph de likhi kena ase, these other Christians loved Jesus and wanted to serve him. Jewish khan laga bhavna kinaka thakishe, tai khan laga bhavna to na, the Christian life is only about rules na, rules te thaka hi Christian life ase enaka tai khan bhavna, tai khan laga teaching de enaka bhavna de thakishe. Hoile bi na alag other Christians na, alag bhavna de thaka Christians khan to Isor ke hosa para morom kuri kena thaka aur tai ke serve kuri kena na kuri bole mon thaka khan thakishe. So Christian life is not na, matlab rules te thaka laga nai Christian life na, matlab the Christian life, we have a freedom na. Na, ami khan Isor ke follow kura time te Isor para ami khan ke freedom di kena ase. Ami khan ekta rules te ya ekta enaka te thakibole na hoi kena na, ami khan laga life to na, we are not slave to certain set of rules and regulations na. So this thing we have to understand na. So abo ami khan laga life laga important na understand kuribole laga thaka to ami khan, we have free to have faith as your firm base na. Ami khan laga life laga foundation ki ase? Faith na, faith na. So we build our faith on a firm base na. We are not slave to a certain set of rules and regulations. We build our faith on a firm base na. So the gospel message should set us free na. As Christians, we are free to follow the first principle of our faith na. So we are free to follow the first principle of our faith na. Or ami khan laga life te na, ami khan laga foundation moi koha nishina faith upor te thaka ami khan laga foundation, ami khan laga Christian life, ami khan laga disciple laga life ekta na firm foundation te thaka laga life thakibo lage. So Romans chapter 14 verses 1 through 23 na, ete bhal para na likhi kena ase. Moi, I will explain two three, yate paragraph te likha laga certain points I will explain to you na. Each and every word I cannot read na, time na paha karne. So ete likha laga two three certain points te ami khan saile etu Romans chapter 14 verse 1 to 23 te likhi kena ase, "Accept people whose faith is weak na, do not argue with them about their opinion na." Bishi bar ami khan laga church te aha laga ekta new believers khan na, tai khan iman faith te strong hoi kena na thaka hobo na, new converts khan. To tai khan laga faith na bishi bar na tai khan weak hoi kena tai khan laga nijor laga opinion, nijor laga decisions na, ketia bar tai lua time te na, etu na mila ase, etu na enaka laga ami khan laga bhabna te na ami khan tai khan logo te arguments kura ya tai khan logo te ami khan na judge kura thake na. So etu laga words te ami khan ke na ami khan ke hika to na ami khan kon to faith te weak ase, ami khan tai khan ke judge na kuri kena na, judge na kuri kena ami khan tai khan ke accept kuri kena na, tai khan ke ami khan jana laga truth to na, tai khan ke ami khan na bishi gentle para ami khan tai khan ke bujabo lage. So ami khan ete following verses te ami khan ete dikhi pai na, konba to, konba laga life to ekdam tai khan especially na, tai khan kiba ki ki certain foods ke tai khan na khabo koi kena decisions lue na. So ami khan tai khan ke na judge na kuri kena na, ami khan tai khan ke dishonor ya tai khan ke accuse etu enaka laga na faith te weak thaka na enaka laga Christians ke ami khan na judge na kuri kena, accuse na kuri kena na, ki to Isor laga kotha para bhal para tai khan ke ami khan tai khan ke bujabo lage. Ete enaka likhi kena ase. So we should not continue to judge each other na. We should not do anything that will damage your brother's faith na. Tai khan laga mon jakham pabole ya tai khan laga conscience ke ami khan na kiba tai khan dukh paha laga eko ami khan laga actions na ami khan laga opinions tai khan upar te ami khan na rakhibo lage. So verses 17 te likhi kena ase, The kingdom of God is not about food and drink. It is about righteousness, peace, and joy that the Holy Spirit gives na. Ami khan food ke na, ya kha laga ke lui kena tai ke judge kuri kena, accuse kuri kena, tai ke hurt na kuri kena na. Isor laga kotha te likha toh ami khan righteousness ke, ami khan peace ke, ami khan joy ke na. Itu ke ami khan important di kena, ami khan laga life na, Isor ke serve kuribo lage. So let us work hard to have peace na. Ami khan laga mind te, ami khan laga bhabna te hodai thakibole laga na, ami khan thakibole laga thaka toh ami khan we should be peace na, khushi, ami khan ekjon ekjon logo te na peace hoi kena thakibole or work hard na to encourage each other na. Ami khan tai khan ke, tai khan laga faith ke na, look down na kuri kena, tai khan ke accuse kuri kena, tai khan ke judge kuri kena na, ami khan enaka na hoi kena, ami khan tai khan ke faith ke grow hobole, strong hobole na, ki apni, kinaka apni paribo na, you have to work hard to encourage each other na. So ami khan laga etu verses te enaka ami khan ke bujai ase. So each person should be completely clear in his own mind what he should do na. He who thinks that one day is special does so to give honor to the Lord. Someone who eat meat give thanks to God, and so he gives honor to the Lord, and that the person who does not eat meat is trying to please the Lord. That person also gives thanks to God. So the life or death of any person among us is not a matter for that person alone. If we live, we live to give honor to the Lord. If we die, we die to give honor to the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Verses 5 para moi etia porishe na. Konba to kiba dates khan ke bishi honor kore, or konba to kha laga na, etu moi na khabo koi kena na. To tai khan laga bhabna te, tai khan ki kura time te bi na, they wanted to please God. They want to honor God na. So ami khan tate arguments te ya ami khan laga opinions para tai khan ke hurt kuri kena, tai khan ke look down kuri kena, ne, ami khan na hoi kena, etu Romans chapter 14 verse 1 through 23 tak ami, 23 te ami khan ke etu bujai ase ki that we should accept those people whose faith is weak na, especially ekta new converts na, ami khan laga church te aha time te ami khan we should be very careful with them na. Ami khan tai khan laga conscience ke, tai khan laga faith ke hurted na hoi kena, ami khan bishi with wisdom te tai khan logo te ami khan na, we have to learn na, we have to learn that kinaka tai khan logo, tai khan laga faith ke ami khan strong kuri bole, tai khan ke Isor logo te, tai khan Isor laga principles te thaki bole ami khan tai khan ke build up kuri bole ami khan koshish kuri bo lage na. And next page te aibo. Faith does not direct his actions, and everything that does not comes from faith is sin na. So ami khan ki kam kurile bi ami khan laga faith na, ami khan laga faith na, ami khan laga foundation na, ami khan laga firm base, ami khan laga faith na rakhi kena ami khan sab kam kuribo lage. Aur faith na hoi kena ami khan ki kam kurile bi etu faith para naha karne etu sab na, it's considered as a sin. So ami khan page number 59. Ete ami khan commentary te ami khan aibo. Etu commentary to read and think about this short explanation of Romans chapter 14 verses 1 through 23 na. tai ami khan ete ami khan pura time te ami khan laga life na, ami khan laga life ami khan kinaka thakibo lage na, kinaka hobo lage. So for that, first we must change our thoughts na, our life na, how we should live as a Christian life na. Ami khan kinaka ami khan laga Christian life Isor khushi paha laga na, the way which pleases Lord na, the way in which to become a disciple of Christ na, ami khan kinaka ami khan laga life ekta prepare hobo lage na. First, our thoughts na, it should be according to God's word. Isor laga kotha te ami khan laga bhabna thakibo lage. Ami khan dunia laga na ichha te ami khan na birai kena, we will not follow the ways of the world na. We must learn how to live in the right way in the world na. Ami khan dunia laga niyam para ya dunia laga ichha te ami khan laga life na thaki kena Isor khushi pa laga na bhal rasta ki ase, etu ami khan bhal para buji kena to live a disciple, to live the way of life of a disciple. Etu ami khan bhal para ami khan laga life te bujibole na, Isor laga principles na para ami khan laga bhabna ke na badli hoi kena thakile hi ami khan Isor laga ichha te ami khan laga life thakibole paribo. So, Isor para ami khan ke na, God, we have a lot of freedom in our life na. Na Isor para ami khan kon ke bi bandi kena rakha nai na. God has given us a lot of freedom to live, but choice is our na. Ami khan laga choices to ami khan upar te ase na. Ami khan kinaka Isor laga niyam te ami khan laga life thaki ase, kiman Isor laga kotha ke ami khan obey kuri ase, etu choices to ami khan upar te ase. So if our choice do not come from our faith, we will sin na. So we should be very careful in our life that our choices na, ki decision loile bi, ki choices apni laga life te apni lua time te bi, is it come from your faith ya apni khushi laga na, khushi kura laga apni laga bhabna te apni jai ase? Etu bhal para we should be very careful about it. So we must learn to think the way that pleases God na. Ami khan laga bhabna kinaka thakibo lage, Isor please kura laga rasta te na. Moi ki kam kurile bi, moi laga choices kinaka moi lua time te bi na, Isor khushi pa laga rasta ase ya nai, ami khan bhabna hodai thakibo lage. So ami khan manu ami khan karne ki opinion ase, etu te ami khan laga life follow na hoi kena, ami khan laga life we must completely learn and understand the first principle of Jesus Christ. Otherwise, we will not able to make wise choices about our life na. Ami khan first ami khan laga life te ki to Isor bhal pa ase, etu ami khan bhal para ami khan laga bhabna ami khan thakibo lage na. And ami khan first principle, Isor laga teaching ki ase, etu bhal para ami khan learn or understand kuribo lage. Enaka thakile ami khan laga life te aha laga ki decisions hoile bi ami khan ekta wisdom with wise na decision lobole paribo. So next page te ahibo, page number 60, 60. Ete four points likhi kena ase. We must choose how to live in the right way, what we will eat and drink, who we will spend time with, whether we will consider some days as a special days. Second point, Christ gives us a lot of freedom with regard to how we live in our lives. Third, we should not judge other people by our standard. People can choose how they live as Christians, and we should allow them to do this. We must protect Christians whose faith is weak. We must not tempt them to act against their conscience. Na, ete ami khan age de ki ki ami khan discuss kurishe, etu Romans chapter 12, Romans chapter 14 de etu base kuri kena ete points khan di kena ase. Na, tate ki ki likhi kena ase, etu de short points khan ete likhi kena ase. So we must not follow the ways of the world. We must follow the ways of Christ. Na? The author of Romans was Paul. Paul para likha laga letter ase na? Romans, author of the Romans na, Romans laga, tate laga believers khan ke Paul para likha laga letter ase. So he teaches that we cannot live without any rules. He already made it clear that we must not follow the ways of the world na. Ami khan laga life dunia laga na rules and regulation de na hoi kena na first principle Isor laga teaching de na base kuri kena ami khan laga life, Christian life thakibo lage na. So this passage teaches that we have a great freedom in how we live. But first, we must understand deeply the first principles. Na, ete paragraph de freedom laga bi likhi kena ase na, ami khan laga life de kinaka ami khan decision, choices khan right way de lubo lage, etu bi etu passage de ami khan ke hikai. So we can see the five different kinds of Christians na. First, page number 61, a Christian who choose to stay weak, Christian who actually is weak, a mature Christian who control his or her freedom in a wise manner. Fourth, a weak Christian who uses his freedom in a foolish manner. Five, the mature Christians who uses or her freedom in a wise manner na. So different kinds of Christians ami khan dikhi pai, ami khan laga churches khan de bi na, konba tu ekta kya, weak Christians na, tai khan na ekdam rules and regulation de thaki bole na mon ase. They do not want to think about what the Bible really teaches na, Isor laga kotha laga biblical principles ya truth na, kinaka ekta Christian life de na foundation kinaka thakibo lage, kinaka ekta Christian life de decisions lubo lage, kinaka tai khan laga life de na Isor please kura laga rasta thakibo lage, enaka eku bi tai khan ekta na buji kena tai khan laga faith to ekdam na rules de thaki bole mon thaka Christians khan ami khan dikhi pai. Or second na, who are actually is weak na, so new converted ekta Christians ke ami khan dikhile tai khan ekdam bacha nishna ase na, tai khan mature nai, tai khan ekdam bacha nishna tai khan ase. So na kon to mature ase, tai khan ekdam responsible, ekta responsibility ase, tai khan na new converts khan ke, new Christians ke na tai khan ekta bacha nishna na tai khan laga faith weak thaka time te tai khan ke protect kuri bole, tai khan ke encourage kuri bole, tai khan ke hikai di bole na ami khan ekta mature Christian laga ekta duty ase. So mature Christians who control his or her freedom in a wise manner, na. So ami khan kon to Isor laga kotha bhal para buji kena na, tai laga principles, tai khan laga teaching ami khan bhal para buji kena thaka ekta mature Christian, tai laga freedom na, Isor laga kotha laga principle base hoi kena tai wisely tai decision loi, enaka etu points te likhi kena ase. Moi every point moi read out na kuribole na paribo. So you have to go through all these points. So fourth is weak Christian who uses his freedom in a foolish manner. Na, this Christian may know what the Bible says, but they choose to use their freedom in a foolish way. These Christians insist that everyone must have the same freedom. They try to make other Christians join their activities. These Christians hurt the church. They cause young Christian to hurt their consciousness. Na? So fifth point, the mature Christian who uses his or her freedom in a wise manner. These Christians clearly understand what the Bible says about freedom. They are sensible and mature with their freedom. They regularly use their freedom as Christians, but use their freedom quietly. They do not damage the faith of other Christians. Mature Christians do not tempt other Christians to follow them. No? So mature Christians Isor laga principles ke bhal para buji kena, understand kuri kena thaka ekta mature Christian, tai laga freedom, Isor para dia laga freedom ke beshi bhal, wisely tai sab tai laga decisions, tai laga choices sab de tai sensible, mature na de tai use kure aur alag weak Christians khan ke girai dibole, hurt kuribole ketia bi tai kam na kuribo na. Hodai tai khan ke encourage kuribole, tai khan laga faith ke strong kuribole, tai khan ke Isor laga kotha na hikai dibole, always be ready na to build them, the weak Christians na, ekta mature Christians kura laga kam ase. So here ends this lesson. Ete etu lesson khatam hoi ase. So ete ami khan pura tu na way of life of a disciple, ekta disciple laga life na kenaka Isor laga principle de base hoi kena tai laga teaching logo de mili kena right decision loi kena Isor please kura laga, Isor honor kura laga na ekta kenaka thakibo lage, etu aji ami khan etu lesson de purishe. Or you have to go through this lesson, each and every point na, apni khan bhal para bujibole etu read out kuribo lage sab etu points khan. Or next lesson ekta easy ekta lesson ase, making our lives new. Page number 66. We need to understand how to become a disciple of Jesus Christ. Na, last five chapter de ami khan hikishe ki how we should become a disciple of Jesus Christ. So there are some basic principle about how to become a disciple. We learn about them in the first five lessons, and we also learn how important these principles are in our life. Na? We need to accept fully all that the gospel says. Then we can build our life as strong disciple of Jesus Christ. Na, ami khan last five lesson de ami khan purishe kinaka ekta disciple laga life thakibo lage na, kinaka first we must understand the gospel message is the truth na. So truth makes us free na. We need to understand the truth of gospel completely and accurately. Then we must change the way that we think because of this truth na. Isor laga kotha, Isor laga gospel huna piche de, etu truth jana piche de, ami khan laga life kenaka thakibo lage, etu first ami khan bhal para bujishe, second baptism laga ami khan purishe, third ami khan basic principles of faith, first principle of faith ami khan etu purishe, etu na, next lesson, renewing our mind, kenaka Isor laga kotha para ami khan laga mind ke renew kura laga thakibo lage. So we have learned all these lessons na. Enaka iman five lesson ami khan purishe. To last te etu lesson ki ase? Making our lives new na. After we have learned all these points, so etu ami khan laga life ke ekta nutun banabole na, kenaka ami khan laga life, ami khan etia pura laga lessons khan sab kenaka ami khan laga life ke na change hobole, ami khan laga mind ke renew hobole na, ami khan laga Christian life kenaka thakibo lage, kenaka choices hobo lage, kenaka Isor ke please kura laga hobo lage, kenaka ami khan laga believers, ami khan laga Christians believers khan logo de ami khan laga relationship thakibo lage, etu sab points khan ami khan last five lessons te ami khan purishe. To etu sab ami khan laga life ke build up kuribo lage. So this lesson is making our lives new na. After all things, these all points we have learned na, so now we have to think about ourselves na, how much it has changed our life, how much it has influenced us, how much it has changed our, renewed our mind na. Etu sab ami khan laga life ke ekta new life banabole na, ami khan laga life de etu sab points na yaad kuri kena ami khan laga life change hobo lage. Etu ase. Ete, this is the only thing which we have to, ami khan hikibole lage etu laga lesson de. So you have to go through these points, think deeply, write down your thoughts na, develop firm beliefs, learn scriptures by heart. These are all the things that you have to do. Apni etu apni laga life te etu plan, ekta decision loi kena kura laga ase. Make choices, develop plans, form habits na. Ki to bhal na pa ase, etu philai kena new habits khan apni laga life na change kuribo lage. Etu sab lessons ami khan etu pura laga, ami khan laga life ekta change hoi kena na thaka laga thakibo, ami khan decisions lobo lage. Etu lessons te ami khan etia etu points hikishe. So page number 72 and 73, 74, 75, 76 na. Following this, etu points te, etu laga pages te likha to, there are important words that you have to understand na. Bishi bar kiba kiba laga meaning to ami khan bujibole na para thake. To there are so many words are there that apni etu meaning na bujile, ete etu laga meaning bhal para na bujai kena ase. So you have to go through all these meanings na, ki ki ase ete likha laga, etu bhal para apni learn kuribo lage. So ete aji moi laga lesson moi end kuri ase. So ami khan laga first session, ete five, six lessons ete ami khan aji ete end kuri ase, that how to become a disciple na. What are the points we have learned? First is gospel, second is baptism, third is renewing mind na, fourth is first principles of faith na, way of life of a disciple. So sab points ami khan hikishe. So next lesson ami khan, next section ami khan puribo, etu belonging to a family of families, page number 81 na. Next ami khan lesson etu puribo, etu bishi bhal na, ekta lesson ase. Ami khan following days te etu ami khan puribo. So God bless you and apni sab etu lessons go through kuribi, assignments bhal para complete kuribi, and thank you and God bless you.